might be true. Well, I do hope you've enjoyed your visit to Mystic Manor. Cheerio! Bye bye. Bye bye. Bye bye.